بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана тӀаьхьара хьадис ду вай Китабул Джихад чу, Умдатул Ахкама жайни чуьра тӀаьхьара хьадис ду вай. Яра Аби Муса аль-гар хьадис ду, Абу Муса аль-Ашъарис дийцина, Делан Элчанга, алейхиссалату вассалам, хеттира аьлла, عن الرجل يقاتل شجاعة аьлла. Цхьаболу нах и майралла гойта гӀерташ, и майраллах, шен майралла сов йолу дела, и шен майра хилар терра Делан некъа тӀехь тӀом бо цо боху. Делан Элчанга хеттина хаттар ду-кх хӀара. И цхьаболчу наха шен къомах, шен къонахалла хьал сов йолий, шен къам защитить дан, я шен латта защитить дан тӀом бо цо Делан некъа тӀехь. Цхьаболчара чисто показухан дуьхьал тӀом бо, показуха хилийта, и шен нахе ша чӀогӀа кӀант ву алийтархьама тӀом бо. МуьлагӀа ву царах? أي ذلك في سبيل الله؟ МуьлагӀа ву царах бакъволу джихад деш, бакъволу Делан некъа тӀехь муьлагӀа ву царах аьлла, Делан Элчанга хеттина-кх оцу кхаа сагах. Майралла сов яьлла леташ верг, показухан леташ верг, шен къам дуьхьа леташ верг, масалан, или за родину, эр ду-кх вай, за родину леташ верг. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, доцца жоп делла цу хӀуманна. Доцца жоп делла, но шен маьӀна долуш дац: من قاتل لتكون كلمة الله العليا فهو في سبيل الله عز وجل, аьлла цо. И бакъволу царах цхьа а Делан некъа тӀехь вац хьуна, аьлла цо. Царах цхьа а Делан некъа тӀехь вац хьуна. Бакъволу Делан некъа тӀехь верг мила ву хьуна аьлча, لتكون كلمة الله العليا боху цо. Бакъволу Делан дош хьалаайда, иза лекха хилийтархьама араваьлла волу бусалба саг ву хьуна Делан некъа тӀехь верг, аьлла цо. فهو في سبيل الله. И Делан дош хьалаайдар бохург, и АллахӀан шариӀат кху чохь дӀахӀоттар, АллахӀан хьукам кху дуьнен тӀехь хилийтархьама, АллахӀан мел долу адам муьтӀахь хилийтархьама, и ширк кху дуьнен тӀе дӀадаккхархьама араваьлла ву-кх иза, иза бакъволу Делан некъа тӀехь ву хьуна, кхидӀа берш Делан Элчано Делан некъа тӀехь боцург гойтина окху хьадис чохь. И цундела окху хьадисо гойту вайна, и Ӏамал тӀехьаьжча цхьатерра хуьлу уьш, мел верг а тӀом беш ма ву и, мел верг тӀехьаьжча. Но оцу даг чохь долуш долу хӀуманно, церан къематдийнахь АллахӀан гергахь йолуш йолу башхалла гойту цо. Цхьа верг, мел верг тӀехьаьжча тӀом беш ву уьш, но цхьа верг шен къоман дуьхьа тӀом беш ву, цхьа верг майралла гойта гӀерташ ву, цхьа верг показухан араваьлла ву, амма виълагӀа верг Делан некъа тӀехь дош хьалаайда араваьлла, тӀехьаьжча массо а тӀом беш ву уьш, амма АллахӀан гергахь чӀогӀа разница царна юкъахь. Йоккха башхалла а ю, и цундела бакъволу Делан некъа тӀехь велларг иза Делан дош хьалаайда араваьлларг хир ву. Цундела шен нийята Делан дуьхьа арадаккха деза, Делан дуьхьа хила деза араволушехь шен нийят. Цундела цу тӀехь болх бан беза, и нийят хала хӀума ду иза. ТӀаккха ша хӀун дан воьдучу хаа веза бусалба сагана, Делан некъа ша араволуш валехьа, и цо, масалан, цунна араволуш хенахьа, Делан некъа тӀехь араволу, Делан дош хьалаайда нийят хилла цунна. Амма иза араваьллачул тӀаьхьа я араволушехьа, кхин цхьа нийят тӀекхетта цунна, масалан, рицкъ даккха. Оцу джихад царний рицкъ даккха нийят тӀекхетта цунна, масалан, гӀаниматан, трофей езаш араваьлла-кх иза. Амма аслунгахь Делан некъа тӀехь араваьлла ву и Делан дош хьалаайда. И трофей езаелла-кх цунна араваьллачул тӀаьхьа. Иза ТӀабарис аьлла, цу тӀехь галдаьлла хӀума дац, цунна основе араволуш хенахь Делан дуьхьа иза нийят долуш араваьллехьа, проблема яц цунна кхин нийят тӀекхетар, аьлла цо. Амма Дала Къуръан чохь аьлла: «ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم», аьлла. Дала Къуръан чохь доссийна, оцу Ӏибадат царний совместимо рицкъ даккхар проблема яц шуна аьлла. Кхузахь деана долу аят яра хьаьжехь деана ду, хьаьж дан шаьш боьлхучу хенахьа, и шайн товар эцна баха а бахана шайн по дороге рицкъ даккхар проблема яц шуна аьлла Дала. Цундела иштта дийр ду бах яра, джихаде воьдуш валехьа, ша джихаде араваьлла, Делан некъа тӀехь, Делан дош хьалаайда араваьлла ву иза, амма юха шен воьдучехь сразу рицкъ а даккха нийят хилла цунна, цу тӀехь хьа цхьа а галдаьлла хӀума дац. И, иншааллахӀ, цунна ял а хир ю, Делан некъа тӀехь иза хир ву. И тӀаккха Дала Къуръан чохь а хьахдина иза Бадрехь, аслунгахь, Делан Элчан накъостий арабовлучу хенахьа, и къурайшитийн трофей яккха арабевлла ма хиллий уьш, церан караван ара хьаяккха арабевлла хилла уьш, цундела иза Дала царна иза вон ду ца аьлла, я уьш човха а ца бина, цунна тӀехула и Дала мукъарло йина царна. Цундела Делан некъа тӀехь ара а ваьлла, шен Делан дош хьалаайда, я шен сий дуьхьа араваьллехь иза, я шен даьхни дуьхьа араваьллехь, «من قتل دون ماله فهو شهيد», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен даьхни шен дуьхьал араваьлла, шен даьхни сацдан гӀерташ, шен даьхни шен куьйгахь дита гӀерташ, шен иза араваьлла, тӀом бина волу саг а Делан некъа тӀехь шахӀид хилла ву аьлла Делан Элчано. Цундела и шен даьхни, шен сий защитить дан, Делан дош хьалаайда араваьлларг, иза шахӀид лоруш ву, Делан некъа тӀехь дӀакхелхина лоруш ву. И цундела шен ниятиг хьажа веза бусалба саг. ша хӀун дан ара волуш ву, ша мича воьдуш ву, иза массо а хенахь керла даккха деза цо, Ӏеламнаха чӀогӀа дийцина, и ният массо а керла доккхуш хила дезаш ду. И керла ца деккхича, ахь йина йолу Ӏамал хӀаллакьхила йиш йолуш, ахь йина йолу Ӏамал дӀаяла йиш йолуш, цхьа а пайда а боцуша, цундела бусалба наха хьовса деза, ша арадолучу хенахь дац, ша хӀун дан долуш ду, ша мича воьдуш ву хаа деза, шен кийча хила веза бусалба саг араволучу хенахь Делан некъа тӀехь. Иза доккха хӀума ду иза, иза доккха хӀума дац хьари Дала оцу нахана цхьанне а элчаншна бен доцуш йолу ял лур яцара царна. Элчаншна долуш долу ял елла царна Дала, церан синош кху дуьнен тӀе юха а ца дохуша, сийлахь хилла волу АллахӀ волчохь хир ду къематде тӀедаллалц. Иштта элчаншна синош ду иштта АллахӀ волчохь. КхидӀа долу синоша, кхидӀа болу нехан синоша, уьш кешнаш чохь ду вайн ма-харри, шайн дегӀаца царний, Ӏазапехь верг Ӏазапехь ву, ниӀматехь верг ниӀматехь ву. Амма я нахха, цара АллахӀе царний эцар йохкар церан, дика эцар йохкар церан хилла дера, АллахӀ Дала шен герга бигна уьш къематде тӀекхаччалца, и ялсамани хьаеллалца, уьш АллахӀ волчохь гергахь хир бу, шайн ризкъ хьаоьцуш бу Дала Къуръан чохь ма-хьахдари. Цундела иза йоккха ял йолу дена, иза доккха хӀума долу дена, цу тӀехь чӀогӀа къахьега деза, къахьега деза чекхваллалц. ИншааллахӀ, АллахӀ Дала лохьа чаккхе дика а хир ю, тӀаккха верзар дика а хир ду цунна. والحمد لله رب العالمين.